Merci, Här President. Mär schwätzen haut iwwert d'Regierungsinitiativ spaceresources.lu opgrond vun enger Ufro vun der csv, eng csv, déi duerch hire Spriecher sech virun allem oder an éischter Linn dorunner stéisst, datt ëffentlech Investissementer an Héicht vu ronn 12 Milliounen Euro, datt déi lo definitiv duerch d'Päif gaange sinn. Mär ware bäi der Debatt 2017 déi eenzeg heibannen, déi déi gréisser ökonomesch Onsécherheet a Risiken an doriwwer eraus och ëmmer erëm betount hunn, datt et ganz sécher ass, onsécher ass, ob et iwwerhaapt eng Kéier wirtschaftlech Retombéeë fir Lëtzebuerg kinnt ginn, déi dat vun Ufank un a Fro gestallt hunn a virun allem och dorop opmierksam gemeet hunn oder d'Fro gestallt hunn, wien dann vun deenen ëffentlechen Investissementer an déi doten Nisch dann eventuell profitéiere kinnt. Et hätt een elo kënne mengen, datt d'CSV, déi 2017 awer nach relativ euphoresch zu deem Projet Space Mining gestanen huet an de Minister, mengen ech, ausdrécklech félicitéiert huet fir säi Courage, deen en hätt, fir déi dot, fir op deen dote Wee ze goen, datt déi csv elo eventuell e Sënneswandel géif duerchmaachen. Ech hunn elo nogelauschtert an stelle fest, datt et kee Sënneswandel ass, mee Der beschränkt Äech op de Punkt vun der Gestioun. Wann een um Niveau dann diskutéiert vun der Gestioun, jo da kann een deem anere virgeheien, e wier e gudden oder schlechte Comptabel. Mär hu méi e fundamentale Problem mat deem Projet Space Mining an domadder natierlech mat der Initiativ Space Resources gehat. Mär mengen, datt dat, wat mer an de leschte Wochen a Méint erlieft hunn, nämlech de Verloscht vun ëffentlechen Investissementer, Planetary Resources an elo kierzlech och den Echec vun Deep Space Industry Europe zu Lëtzebuerg, d'Spëtzt vum Äisbierg sinn. Et sinn net d'Ausnamen, mee d'Reegel an enger héich spekulativer Finanz an Industrienisch, déi riskéiert, Milliarden a Milliarden ëffentlech Gelder ze friessen a Fuerschungsgelder am allgemengen Intérêt fir kommerziell a militäresch Intérêtë vu puer Räichen a Mächtegen ze detournéieren. An dat ass schonn am Gaang ze geschéien. Sollt et wierklech iergendwann eng Kéier zu ökonomesche Resultater kommen, sou ass déi Aart a Weis, wéi dat geplangt ass, elo schonn, stellt dat sécher, datt 99,9 Prozent vun der Mënschheet carrément ausgoen, eidel ausgoe wäert. An et wäerte justement déi happy few sinn, déi eventuell kënnen dovunner profitéieren. Duerfir hu mer och dat Gesetz, oder duerfir ass dat Gesetz vun 2017 och gestëmmt ginn. Et ass net fir den Intérêt public oder den Intérêt général, mee et ass fir den Intérêt vun en happy few. De President vun der Chamber huet an engem, mengen ech, scho bal freudianesche Lapsus dëse, dës Interpellatioun, dës Heure d'actualité ugekënnegt mam Titel Space Moneying. An dorëms geet et. Et geet ëm Suen. An ech mengen, datt datt mat dësem Projet ebe virun allem fir Multimilliardären an hir Aktivitéiten, an et si jo Leit, déi och alleguer namhaft bekannt sinn dobaussen, datt fir déi Leit hei zu Lëtzebuerg de rouden Teppech sollt ausgerullt ginn a versicht ginn, déi juristesch an ökologesch Barrièren ze verréckelen. Mam Space Mining sinn an eisen Aen, an domadder bleiwe mer, eegewëlleg international Traitéen interpretéiert ginn a finalement ënnerhielecht ginn. Mär hunn Traitéë wéi den Outer Space, Outer Space Treaty, de Moon Treaty, dee Lëtzebuerg net bäigetrueden ass. An ech mengen, datt dat de Wee wier, fir, wann ee wíilt, international Ofkommesse maachen an net als Zweet sech domadder brüsten, no den USA e Space Mining Gesetz gemeet hunn. Well et geet eeben beim Space Mining net ëm d'Fuerschung oder den allgemengen Intérêt, den Intérêt public, wou Lëtzebuerg sech géif fir de Fortschrëtt vun der Mënschheet engagéieren. Nee, et geet ëm de Géigendeel, et geet ëm d'Privatiséierung vum Weltraum, et geet drëm, de Kapitalismus an déi privat Appropriatioun op de Weltraum auszedehnen, eppes wat elo nach eng Grozon a sou net méiglech ass. An et ass net eng Andämmung vum Kapitalismus, wat een hätt kënne maachen, wann een nach virun enger Woch de den nei gewielte President vun der Lëtzebuergescher Sozialistescher Aarbechterpartei géif héieren. Et geet eben net ëm d'Andämmung vum Kapitalismus, mee et geet ëm d'Ausweidung. An dat ass awer scho ganz erstaunlech. An ech fannen och, datt et schued ass, datt do keng méi oppositionell Stëmmen ze héiere sinn. Mär mengen, datt Lëtzebuerg mat dëser Initiativ eng weider Souveränitéitsnicht schaaft an engem weideren Alleingang. Op deem op deem dote Wee déi fatal Usiicht vertrëtt, datt d'Grenze vum Kapitalismus a vum Wirtschaftswuesstum, nodeems op der Äerd bis an déi entleeënst Urwälder, déifste Mieresgrënn an verluerenst Biergregiounen alles futti gemaach a verbraucht ginn ass, lo an de Weltraum ze verréckelen. Dëst gesot, mär bleiwe bei eiser Meenung, datt dee Space Mining Projet net am allgemengen Intérêt ass an duerfir och net fortschrëttlech. Merci. Merci villmools, Här Baum. Leschten ageschriwwene Riedner ass den Här Sven Clement. Här Clement, Dir hutt d'Wuert.